welcome, welcome, welcome. Welcome nɛ ti nɔ Sydney. Welcome. Ɛn ci ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔ̱a̱rä rɔ kɛn dan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Kɔk Piruac. Anyway, te kɔn kɛ cä ben ni mɛ naan cä te news cä kɛ lat, lakin te kɔn kɛ mi ci rɔ lɛ tuɔɔk, mi ci tuɔɔk, mi ci rɔ lot. Mi ci la tuɔɔk ni wal cɛ jiɛny kɛnɛ mɛ tuɔɔk kä cɛ rɔ nyɔk tuɔɔk walɛ. Cɛ rɔ nyɔk tuɔɔk walɛ kä Ethiopia Gambela. Ca bath nyɔk duec ma jɛ bär. Nɔmɔ mëë dan cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn tɛmɛ cɛ rɔ nyɔk. Walɛ ciɛn tɛmɛ te kɔn ruacɛ wa tɔɔt mɛ ca bath ca duany mac. Kä cɛ tekɛ buɔt ti ŋuan. Nɔmɔ cɛ rɔ mi ca lat bä kɛ kɔn nini. Ci ro̱o̱dɛ nyaarɛ jɛ bä raar ni kä ci nɛy ti kɔŋ bä cikɛ ruac thi̱n. Mal ni cä yɛ ner nyamal nɛy diaal cä yɛ ner. Ci ro̱o̱dɛ nyaarɛ jɛ ruac thi̱n ka̱n ci nɛy ti kɔŋ bä cikɛ ruac thi̱n ɣöö plan ɛmɔ ja thi̱n. Ca lar ɣöö nɛy ti ci kɛn la tok. Ci kɛn la tok, ci kɛn yio̱w rialikä, kɛ yio̱w cakɛ rialikä kɛ ɣöö ba tɔ̱tɔ̱ tëë kɔn bakɛ luɔc thi̱n. Alo mal mi gɔaa. Ruac ɛmɔ ca lat ni cäŋ i̱. Ca lat kɛ ɣöö kɔn Nuääri la kɔn information la kɔn a dhɔl. Lakin ya jama mi cɔal information jɛn kulɛ tëk ɛna. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi di̱t duɔl liŋ thi̱n liɛŋɛ jɛ käran. Kɔn bɛ nɛy ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil nɛy a lat ti. Ɛ liŋ nɛy kɛ kɛn ti lɛt. Mäni mi ca liŋ cuarɛ ja dhɔaadɛ cuarɛ a guɛɛ jɛ nɔmɔ thilɛ luɔt a lɛr ɛ kɔn ɛ thil luɔt ɛ cɛ pak. Mi cɛ kulɛ pak yɔ cɛ thil luɔt. Okay, lakin gua̱a̱ny ca lar tëë duɔ̱ɔ̱r a la tiɛɛtkɛ. Kɛ kui̱c ɔmɔ luny ɣä jɔk go̱o̱r ni yɛ thiec ɛnɛ kɔn kä Gambela cɛ tekɛ mi jiääk mi ci rɔ lot mi ci tuɔɔk. Ca bath ni tëë la duac kɛ mac mëëdan ca nyɔk duec mac te gaat thi̱n, te män thi̱n, te nɛy diaal tekɛ thi̱n ca kɛ bar mäni gaat mäni män. Bär ɛ tɛmɛ lɛ kɔn ɛ lat ni ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä päl kɔn bar. Lɛ kɔn ɛ lat ni ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuääri lɛ kɔn bar ɛ päl yɛn gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö bar lɛ dee min daanɛ la̱t kɛ nɛy ni kɔ̱ŋ lɛ wi̱cdan ɛ ba yɛ. Kui̱c ɛmɔ jiɔni naath ɛ ɣöö thiecnɛ nɛ kɔn mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thiecnɛ kä ti ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ ba wä liŋ ram mi ken ɛ liŋ. Ciarɛ jɛ ɣöö ca bath ca duac mac kä ca na bar thi̱n. A jɛn naan ɛn lucä jɔk ɣöö cä wä kä live video ni wen. Min gɔaa kä live video ɣöö lɛ nɛy ti ŋuan mal jiäkä. Mani ram mi dɔ̱ŋ ken duɔl liŋ bɛ cu mal wä jek. Kɛ ɣöö kɛ pecni ti̱ti̱ ci ka pec ti la guel kɛ nɛy diaal. Kä kɛ pec ti ci tekɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn jɛ ɛnɔ. La duɔɔr mi ci tuɔɔk lɛ mal a liɛŋkɛ. Kui̱c ɛmɔ, min göörä ɔ ba bä lat cien bi ruac ɛlɔ̱ŋ lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ yɛ tuɔɔk. Ca bath ca nyɔk ɛ duec mac. Kä ya na ya kä bar thi̱n. Kuanɛ thiec, kuanɛ kɛ guil kɛ nɛ kɔn. Banɛ kɛ guic ɛ ɣöö wi̱c cɛ pek i̱ riɛk ɛmɔ. Canɛ kɛ nɛn kä media bä, kä Facebook. Jɛn a buɔl ɛnan, ɛn la naath ɛ bar kɛ thi̱n thawali. Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ mun col. Ken kɛ ni cop bɛ yiɛn ŋa̱cɛ jɛ kɛ ɣöö payɛ tuɔɔk ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ya. Ɛn jɛ ŋa̱cɛ jɛ laarɛ ni lɛr kä ɣöö bi ram mi ken ŋa̱c bɛ ŋa̱c kiɛ bi na wi̱diɛn luɔc thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Mi wäkɛ cop kä yɛ bia na la lɛr ɛ gɔaa. Ŋäcnɛ ɛŋu na rɛy dɔɔr gua̱a̱mi gua̱a̱ a bath duac mac thi̱n. Asasen, ruac ɛmɔ ɛn cä liŋ ni cä ŋi̱i̱c kä cä ŋa̱c i̱ bɛ tuɔɔk. Kɛ Kɔn ɛ wä rial wä jiök ilɛ. Kɛn ɛ group yɛn ɛ dan ŋot kä thi̱n. Kä kɛn lo̱k kɛn kumɛ nɛmɛ mɛ te wi̱c. Kumɛ dan cual ɛ kumɛ Almito kɛnɛ Gatluak Ruɔ̱n lo̱k kɛnɛ. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee yar kɛ jɛ, mi dee kɛn kulɛ giɛt ɛ wɛy kɛ mi lɛt kɛnɛ. Kɛ ɣöö mi ci Almito ben kɛnɛ Gatluak Ruɔ̱n, ci riɛk ɛ dan, mɛ te rɛy wec, cɛ rɔ, cɛ rɔ mi cɛ kɔc. Cäŋ tëë näk bä la ba näk mi tɔt cɛ yɛ näk ɛ dan. Mi ci mi yɛrɛ kulɛ nyɔk ɛ walɛ. Kɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi bi jiääk kɛ kumɛ Gatluak Ruɔ̱n kɛn Almito. Min dee thi̱n, cikɛ bäär diaal, kɛ bäär tin ci rɔ jek, i̱ yär kɛn wec. Ma na Nuääri kɛnɛ bäär tin nhɔk ɣöö bi wec gɔaa kɛn bi kɛ rɔɔdiɛn mat. Bia rɔ mat yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱, bia kä guic kɛn mujrimin tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ mujrimin. Dɛl kɛ mujrimin ti go̱o̱r ɣöö bi wec dak. Yani mana, ciɛ mi ba lɛl i̱ bäri kɛnɛ Nuääri. Ba lɛl i̱ jɛ ɣöö kɛn bär tin lo̱k kumɛ tin lo̱k ɣöö bi wec gɔaa. Bi bär ti kɔn ti nhɔk ɣöö bi wec gɔaa. Ba kärä mat kɛ Nuääri kɛɛl. Ba an criminal tɔ̱tɔ̱, ba kä go̱o̱r ɣöö ŋu mi lɛl kɛn. Jɛn la la̱t kɛ. Ci cua ɛ naŋ duŋ bär kɛnɛ Nuääri. Cikɛ bär diaal. Tëëkɛ bär ti ci jɛ go̱o̱r ruac ɛmɔ. Lakin tëëkɛ bär la thiath ɛmɛ mɛ bä tharɛ ni gua̱a̱m bär bär thiath ɛmɛ la kɔn näk rɛy thuɔr bi yɛl ɛmɛ kä näk ɛ kɔn dumni kä näk ɛ na tiecni bee ja thi̱n ni näk ni mi. Mi cɔal i̱ luɔ̱ɔ̱m ya, mi cɔal i̱ luɔ̱ɔ̱m mi kalam fara mi a lat kɛ ni. Ɛ kɛn nɛn ti mäni ti te kä South Sudan ti. Yan nɛn yɛn ɛ kä tɛɛt. Mi ci kɔn wi̱dan loc thi̱n a duŋ luɔ̱ɔ̱n ɛnɛ mɛ kɔn Nailotini. Kɔn luɔ̱ɔ̱n Nailotini ŋuanɛ kɔn leny kɔn kɛ luɔ̱ɔ̱, luɔ̱ɔ̱ thilɛ kɛ luɔt. Luɔ̱ɔ̱ thilɛ kɛ luɔt thilɛ mi dee kɛnɛ ku kɛnɛ go̱r bi kɛn kɔn dee kɔn Nailotini i̱ bi kulɛ gier ɛ wɛy kɛ ti lɛt kɛn kɛ. Nɔmɔ, I think a very, very serious case. Ɛn ɣöö banɛ jɛ guic ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö mi la̱t kɛ ɛ luɔ̱ɔ̱, ɛ luɔ̱ɔ̱. Ni ɛ tɛmɛ wi̱i̱ ɛ kɛ ɛ tëëkɛ ɛ mat kɛ rɔ thi̱n kɛn diaal mɛn ɛ tɛ̈t ɛ tëë wi̱i̱ rial ɛ rial ɛ diŋ gɔaa ɛ luɔ̱ɔ̱ kɛ kɛɛl. Duŋ luɔ̱ɔ̱ mɛ go̱o̱r ɛ ba diɛl guic ɛ gɔaa. Go̱o̱r ɛ banɛ jɛ diɛl guic kɔn Nailotini. Ɛ mi ci ja̱ŋ jek. Ni ɛ ruacdun yɛ luɔ̱ɔ̱ la ba ma̱t ɛ yɛn ɛ ja̱ŋ ɛ yäŋ te yɛn ɛ gak yɛn ja̱ŋ bä kä ciɛ ŋa̱c ti̱ti̱ kɛ luɔ̱ɔ̱ la ba ma̱t ɛ yɛn ɛ ja̱ŋ, lam ni gakdun lɛ la päli. Bia duŋ luɔ̱ɔ̱n ɛ wä guic kɛɛl kɛ ɣän luɔ̱ɔ̱ ti tëë mi lät kɛnɛ. Tiathɛdiɛn tëë puɔ̱ny kä ɣöö ba Nuääri ba ka wok wä. A jɛn plan diɛn, planning diɛn kɛn kɛ luɔ̱ɔ̱ tɔ̱ ti thil luɔt tɔ̱. Cɛ rɛ kɛ bär, bär tekɛ luɔt. Mi ku kɔn wä kɔn ka kä ŋa̱t ni wal ni mi ku kɔn te. Bär dee kɛn wä luäŋ kɛ kɔn. Ci kɔn kɛ dee dhɔr bär dee kɔn a waŋ kɛɛliw ɛ bɛ thil raan. Mi wa palɛ ni na ko̱r i̱ cɔalɛ ko̱r ɛn ko̱r. A ci kɔn wä thi̱n kɔn cikɛ da̱a̱ Nuääri diaal bä. Ci Nuääri diaal dee wä kä bär. Bär dee Nuääri diaal wä kɛ bi wä nyiëëkɛ. Kä mëë kulɛ tekɛ puɔ̱ny gat wä di̱i̱ri tëë da̱k kɛ mëë daan kɛ ŋuni puɔ̱ny bär bä däk bä lät i̱ yal i̱ yal. Ɛn ti nɛy diaal wä thi̱n ɛ. Kä nɛy di tɔt. Mëë daan ji̱ kɔn nyieth nyieth ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ tekɛ puɔ̱ny gat wä di̱i̱ri. Tëë la̱t kɛ yal i̱ yal. Ti ciet tɔ̱tɔ̱ ca kɛ la̱t ni wal. Cikɛ nieu. Mëë ci na serious ni kɛ ɣöö ba kɛ nyuɔ̱th ɣöö ni yɛn yiëë cukɛ biɛt. A tɛmɛ thiath ɛn ɛmɛ mɛ tekä kä Gambɛl ɛmɛ. Go̱rɔ yɛn Nuääri ya wi̱dun luɔc thi̱n yɛn Nuääri tin la yɛn ji̱ Ethiopia. Ku raan mi ji̱ raan wec ca rɔ bi ja yak kɛ ram ɛ dɔ̱diɛn. Yɛn kualɛ tɛɛr kä South Sudan. Ɛn ɛmɔ bä lar ɣöö bär ɛ kɛn mi ci mëë dan a ca nyɔk ɛ päl kɛ ɛ bä rɔ luɔt kɛ ɛ rɔ cɛ nyɔk. Ɛn a buɔl ɛmɔ mi a buɔl mi ci rɔ jäk bi naath ɛ näk a buɔl go̱o̱r ɛ ba duŋdɛ guic ɛn duŋ a buɔl buɔ go̱o̱r ɛ guic ɛn a buɔl puɔ̱nydɛ. Mi thil mi luäŋ kumɛ jɛ thi̱n. Cä Nuäärä dee dhal kɛ däk ɛn a buɔl dee däk. Duundɛ ɣöö Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ Almito bi kɛn ɛ guic ɛn ɛmɔ. A la̱tdiɛn ɛn ɛmɔ. A latdiɛn mi wä mi ciɛ duŋ thäŋ kuey. Mi wä mi ciɛ duŋ thäŋ kuey kɛnɛ wä mɔt wä ben bi kɛnɛ guic kɛ wä mɛ dan ca rɔ dan nyɔk kiɛ mi dee rɔ nyɔk. Yɛn ka luaar wä ni yɛ ca dan nhɔk kɛnɛ al mi te ci kɛnɛ dan nhɔk. An mi ciɛ duŋ thäŋ kuey dan kɛnɛ wä mɔt wä julɛ ciɛ mi dee rɔ nyɔk. Ca dak ku lar ɣöö ca bath dee dua̱c mac dee bath dua̱c mac kɛ raan mi cɛ rɔ tɛ̈r rɛy duɔ̱ɔ̱r dee na dua̱c mac yiɛth thil ram dee wä luaŋ a ga̱ŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱k. Duŋni ɣöö go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn te näk na tɔ kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ci car da car a cakɛ dee bɛl bä ŋu ca bath dua̱c mac ɛ no nɛ te ca rɔɔdiɛn tɛ̈r rɛy ruɔ̱ɔ̱k bä bath ci kɛn ɛ dua̱c mac. Yiëë ba kɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ tɔ lɛ tɔrɔ. Ɛ jɛn la important. Ya. Kɔn ɛ bä nyi kɛn ɛ ŋi̱i̱c i̱ lät kɛn ɛ ci kɔn ɛ dee nyɔk ɛ nhɔk ɣöö dee la̱t ɛn ɛ mɔ kɛth ɛ bɛ wä ɛlɔ̱ŋ bikɛ ta̱a̱ ɛ dan ca dee tuɔɔk. Ethiopia naan Nuääri tekɛ gua̱a̱m di̱i̱t thi̱n. Kä kɛ la majority kä Gambɛlɛ dhaatu. Gambɛlɛ Nuääri kɛ la majority. Te ni di la majority dee yak minority. Ni ti majority dee kɛ yak minority. Minority ti cɔal i̱ bär ti tɔt bä ci ma bär diaal bä. Dee kɛn majority yak. Cɛ mɛ ku gaat ti tiɛɛn yakä bar kɛnɛ män. Ŋu nɔmɔ. Mɛ go̱o̱r bär ɛ leŋ ŋu gaarɛ. Ŋu ca bär thiec ɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ leŋ ŋu bär. Ɛ kä thiec kɛ gɔaa mi go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɛnɛ, mi go̱o̱r kɛnɛ lia̱a̱. Ban bi lia̱a̱ cu te thi̱n. Thil ram dee rɔɔdɛ pal näk kɛ ram mi tekɛ kɛɛl, ram mi te yɛn kɛɛl ci rɔ dee pal wee bɛ ji̱ a näk. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ŋa̱c ca moc la ithani dee na näk ɔ. I̱ duun ram mi tek mi jäl kɛ ja̱lɛ dee wä näk. A rɔ cɛ nyɔk ɛ wä ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ bärɛ mɛ. A rɔ cɛ nyɔk ɛ wä ɛlɔ̱ŋ. A pek ni gua̱a̱r tɔt ɛ cɛk. A ci wä ɛlɔ̱ŋ. Mi wä kɛnɛ wä kɔn, mi wä kɛnɛ wä lät kɛnɛ. A la̱t kɛ cɛ rɛ kɛ gua̱a̱t. Ethiopia naan te kɔn kɛ ten mi di̱i̱t thi̱n yɛn Nuääri ni te thi̱n. Thilɛ ram mi dee yɛ yak rɛydɛ. Ɛn ni mi lar yɛn kɛ tëë ti ba yɛ yak kɛnɛ mi cia ku kui̱ yɛ wä yɛn ŋa̱a̱ni. Dee kɔn wi̱i̱ gua̱nh diaal ɛn wec mi te kɔn thi̱n dee kɔn wi̱i̱ thi̱n. Ku kɔn la ŋuni kɔ kɔn ɛn tëë ti kɔn. Ɛn wec mi te kɔn thi̱n bäth ɛn dee kɔn runi ti jiäk thi̱n. What is for? Leŋ wä lot ɛmɔ dhaatu. Bär mi go̱o̱r kɛn i̱ lia̱a̱, bi lia̱a̱ bɛ dhil te thi̱n. Ku ram mi go̱o̱r i̱ lia̱a̱ ci di bi wä bi näk nɛy ti kɔŋ ba ni ji̱n ba i̱ näk. Ku mi ci kɛn ɛ nhɔk bi na li̱w mäni kɛn bikɛ li̱w ci kɛn bi näk nɛy ti kɔŋ. Kɛ kac. Ɛŋa leny kɛn kɛ yio̱w tɔ? Yio̱w ti leny bär kɛn a yio̱w ti te ni bär kɛn a di zaat mi dee kɛn a leny kɛ yio̱w. Mi contribution ilɛ kɛn kɛ America. Leny kɛn wäri kɛ ŋuan mi dee kɛn a leny kɛ yio̱w kɛ bär. Ni wä cakɔ bi cɔl i̱ bä diaal. Däkɛ ni kumɛ Almitu, Almitu ba la̱r jɛ gɔaa ŋukä ti̱ti̱ päli kɛ nɛy ba kä go̱r ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p bɛ tekɛ thi̱n ɔ. Almitu ba jiö ji̱n ɛ kɛn a wali kɛ ti ɛ päli kɛ nɛy ɛ nɛy kɛ go̱r. Ba kä go̱r ba kä jek kua̱nhikiɛn diaal. Kɛ ni wä kuäär wecɛ wä la̱r yiɛth go̱rɛ kɛ ba kä thilɛ gua̱a̱p bi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lany thi̱n. Kɛ ɣöö yär kɛn kumɛdɛ cɛ bi nhɔk yär kɛ kumɛdɛ kɛ ɣöö jɛn ma yɛn dan bemɛ dan jäk wec cɛ dak, jäk wec cɛ dak, cɛ bi bɛ nhɔk ta̱a̱ni bɛ wee rɛ nyɔk dak tëëdɛdɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ la na näk a buɔl tɔ. Go̱o̱r ɣöö ba ruac bi kuäär a lar kuäär a ni Almitu bɛ lat ɛ gɔaa ɣöö a buɔl ɛmɔ wec mi tekä Gambɛlɛ kiɛ wec gɔlä. A lär ɛ yɛ yɛn ji̱ Gambɛl diaal ɣöö a buɔl ɛmɔ wec gɔlä kiɛ wec mi tekä Ethiopia, under Ethiopia. A buɔl ɛ lɛ ba nhial dua̱a̱c kɛ mac thi̱n. Ciɛ dhämɛn mëë danɛ la mëë la kɛn dee yua̱a̱ kɔk Makɛlɛ Kɛ̈ɛ̈ bɛ rɔɔdɛ mat täämɛ thilɛ Makɛlɛ Kɛ̈ɛ̈ bi rɔɔdɛ mat kä muc kɛlɛ ba nyuɔ̱th kɛ la pua̱nykiɛn ɛ tɛny. Thilɛ Makɛlɛ Kɛ̈ɛ̈ mi bi rɔɔdɛ mat kä duɔ̱ɔ̱rɛ tɛm. This time Almitu banɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɔn Nuääri kɛnɛ bärkiɛn di nhɔk jɛ ɣöö ba la kuäär kɛn tɔ kɛn mujrima tɔ kɛn criminal tɔ bakɛ go̱o̱r ba nyuɔ̱th kɛ. Criminal wi̱c jiök ilɛ tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ Umɔt wi̱c julɛ bakɛ go̱o̱r bakɛ nyuɔ̱th ko̱r ko̱r go̱o̱r kɛnɛ ba nyuɔ̱th kɛ. Kɔ Almitu thil mi bɛ nhɔk kɛ kɛ ɣöö yar ɛn kumɛdɛ. Almitu cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɔ Almitu ɛ kumɛdɛ mɛ yar kɛ mɔ. Nɛmɛ ca bi bap, ca bi bap kɛn bär tɔ lɛ naath ɛ näk tɔ. A kɛn ba lar ɣöö ɛn bär lɛ naath ɛ näk tɔ ba nyuɔ̱th kɛ. Ci ma bär diaal kɛn bär ɛ tɔ̱ ti yir ɛ jek tɔ tɔ la kɔak kɛ yio̱w tɔ. Ɛ kɛn go̱o̱r ɣöö ba nyuɔ̱th kɛ. Wal di dee Umɔt. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ya jama, yɛn nɛy ni te kä Ethiopia. Nɔmɔ ca rɔ da nyɔk mi ci tuɔɔk ɛ wal ɛmɔ. Ca rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ dhämän mi bäär. Täämɛ ca rɔ nyɔk, ca rɔ nyɔk ɛ walɛ. Which is ca dee continue, ca rɔ dee nyɔk la wä bɛ continue kɛ ta̱a̱ idan evident ca rɔ dee lot. Kɛn criminal tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ba kɛ go̱o̱r pua̱nykiɛn ba kɛ go̱o̱r. Puɔ̱ny ɛn Gatluak Ruɔ̱n kɛn Almitu kɛn criminal ti näk na tɔ bi kɛn go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö wec bɛ la save i̱di. Ɣalu gaa lɔ̱ŋ bi wec ɛ save i̱di bi na ja̱l i̱di bi ba̱a̱n ni ja̱l i̱di. Mi nak kɛ dho̱li kɛn ɛ gaat barɛ kɛ rɛy dumni. Nɛy dɛ bär naatdä kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Mi kɛ dee ti te dɔɔr ba kɛ wä go̱o̱r la ji̱ dɔaar ti nyieny kɛ na ba kɛ luɔ̱ny ni ti nyieny kɛ rɛy dɔaar. That's it. Kɛ ɣöö ram mi ci kac dɔɔr thilɛ ganun, ganun ni ɣöö nɛnɛ. You still alive. I'm still alive, man. If you think I die, no, I'm still alive. You one of the Anyuak, I'm still alive. You know me very well. I'm still here. Go̱o̱rä ba nyuɔ̱th kɛ kɛn kɛ gladabin nath mac ni mɔk wi̱diɛn ni ma thil mi ti thi̱n. Go̱o̱r kɛn wä ba nyuɔ̱th kɛ ni kɛ ko̱r kɛ ko̱r. Almitu yar kɛ ni kumɛdɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ Almitu kɛɛl bakɛ nyuɔ̱th mi lual kɛn criminal i̱ terrorist. Kɛn terrorist ɛ tɔ̱ go̱o̱rä ba nyuɔ̱th kɛ. Kuac kɛ rɔ tɛ̈th thi̱n kɛ terrorist i̱ bär naarɛ kɛ ba̱a̱th ni. Kɛn kɛ terrorist group. They are terrorists. To terrorize people. Kɔn ɛ jama ɛn latdä ni ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ jiɔn kɔn thiec nɛ wä ji̱ wecdan ca bath ca nyɔk ɛ duec mac. Ɛ bath ca nyɔk ɛ duec mac mi jiääk mi ci kɔn liɛŋ dɛ go̱r mi ci kɔn ɛ go̱r dee rɔɔdɛ nyɔk. Ɣɔnɔ ɛn banɛ cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mä. Jɛn gua̱a̱ tɔɔr go̱o̱r banɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ jɛn tha̱a̱ŋ thiecni nɛ kɔn nɛ ti kɔn ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛn te ci jiɛɛk rɛy thok. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.